I wrote to her. ما هغې ته خط ولیکو. I wrote to her. I believe in her. زه په هغې یقین ساتم. I believe in her. یا تاسو ویلی شئ I believe in her. زه په هغې یقین لرم. I believe in her. یا ویلی شئ I believe in her. زه په هغې باور لرم. I believe in her. I care for her. زه د هغې خیال ساتم. I care for her. Give her this book. دا کتاب هغې له ورکړه. Give her this book. یا تاسو ویلی شئ Give her this book. هغې له دا کتاب ورکړه. Give her this book. Call her now. هغې ته اوس فون وکړه. Call her now. Tell her the truth. هغې ته رښتیا ووایه. Tell her the truth. Ask her name. د هغې نه د نوم تپوس وکړه. Ask her name. Send her a message. هغې ته پیغام ولیږه. Send her a message. Look at her. هغې ته وګوره. Look at her. Wait for her here. دلته د هغې انتظار وکړه. Wait for her here. Don't hurt her. هغې له تکلیف مه ورکوه. Don't hurt her. Help her quickly. زر د هغې کومک وکړه. Help her quickly. Follow her advice. د هغې په مشورې عمل کوه. Follow her advice. Take her photo. هغې له تصویر وکاږه. Take her photo. Bring her home. هغه کور ته راوله. Bring her home. Listen to her carefully. د هغې خبره په غور واوره. Listen to her carefully. یا تاسو ویلی شئ Listen to her carefully. هغه په غور واوره. Believe her words. د هغې په خبره یقین وکړه. Believe her words. Protect her always. تل د هغې حفاظت کوه. Protect her always. تل یعنی همیشه. Teach her پښتو. هغې ته پښتو زده کړه. Teach her پښتو. Buy her a dress. هغې له جامې واخله. Buy her a dress. Don't ignore her. هغه نظر انداز کوه ما. Don't ignore her. Talk about her. د هغې په اړه خبره وکړه. Talk about her. د هغې په اړه یعنی د هغې په باره کې. Be kind to her. په هغې مهربان شه. Be kind to her. This book is hers. دا کتاب د هغې دی. This book is hers. The bag is hers. دا بسته د هغې ده. The bag is hers. The car is hers. ګاډی د هغې دی. The car is hers. The house is hers. کور د هغې دی. The house is hers. The pen is hers. قلم د هغې دی.
The pen is hers. That phone is hers. دغه فون د هغې دی. That phone is hers. This dress is hers. دا جامې د هغې دي. This dress is hers. The idea was hers. دا خیال د هغې و. The idea was hers. The mistake was hers. غلطی د هغې وه. The mistake was hers. The voice is hers. آواز د هغې دی. The voice is hers. The fault is not hers. غلطی د هغې نه ده. The fault is not hers. The choice is hers. خوښه د هغې ده. The choice is hers. The seat is hers. کرسۍ د هغې ده. The seat is hers. د دې نورو ویډیوګانو نه ځان خبرولو دپاره د چینل PE Everyone سبسکرایب کړئ او د بیل د آیکن آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ. نورې چې کومې ویډیوګانې راځي نو تاسو به ترې په وخت خبرېږئ. Thanks for watching.